bagas ni keluarga V Simatupang Boru Purba, alamat Jalan Melati, Perum Cendrawasih, Blok Bidulu nomor 10. Wek 2 hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 di bagas ni keluarga J Siahan Boru Siagian, alamat Jalan D5 Perum D5 Puri, Blok K nomor 10. Wek dolu Rabu tanggal sia Agustus 2020 di bagas ni keluarga J Sinaga Boru Lupat Tobing, alamat Perumahan Pancoran Mas. Wek opat Rabu sia Agustus di bagas sia Agustus 2020 di bagas ni keluarga E Silitonga Boru Simajuta, alamat Jalan Soekarno Gang Rambutan. Wek 5 hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 di bagas ni keluarga J Tapunan Boru Sipolon, alamat Jalan Sukakarya Perum Permata Blok F2. Wek pitu Rabu tanggal sia Agustus 2020 di bagas ni keluarga J Sihoping Boru Sitopul, alamat Jalan Emas nomor Opa Onom. Wek walu Rabu sia Agustus 2020 di bagas ni keluarga
majalo pasu-pasu parbogasom ma anak dohot boru ni Huriatta ima Kriston Rinaldi Juniper butar-butar anak ni Amata Valdi Toberis butar-butar BBA Tubuni Inata Riana Boru Manurung alamat Jalan Abdul Hakim Gang Susuk nomor 34 Medan ruas ni HKI Medan Kota Dot Orwana Hanna Talia Oktaviani Sipahutar Boru ni Amata P Sipahutar Tubuni Inata Aliana Nahinan alamat Jalan Semen nomor 45 Pekanbaru ruas ni HGBP Rajawali Resort Rajawali Nasida Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason di hari Kamis tanggal 11 Agustus 2020 pukul 10 WIB di HGBP Tangkerang Resort Tangkerang na pasapuluduahon ulang tahun Majelis HGBP Rajawali Pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamu suruas ni Huriatta nang nasoruas dope namang tahun kelahiran pernikahan mulai tanggal 31 Juli sahatu tanggal 6 Agustus 2020 di hari Minggu sadarion saya dilehot tuhatama sah dihamu hahipason dohot gajang niumur hata ni debatatu namarulang tahun jaladame ni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna aitu sido hamu dijou di bagasan sadadagi gabe parroha mauliate ma hamu plus setulu ayat 15 daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 7 sampai 13 Agustus 2020 ada di titik yang di-share di WA grup masing-masing hata mauliate pasahaton ni Huriatta do mauliate tu sude ruas ni Huria nang naso ruas dope naung pasahaton pilihan siganong minggu pilihan pertanyaan keluarga berpuluhan dohot hamulateon songoni nang pilihan tahun mulu adong kekeliruan manang nahurang jelas di tiktingon boima langsung dihubungi parhalado di konsistori songoni ma titing ni Huriatta di bagasan nasa mingguon oras ma mauliate ma dihita Maret dehita tapas ada malohan matang yang dame nasu siap sambut ima nama kalamoti ate nang dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang hita saluhuna namarpungu na hinaholongan ni Tuhata Kristus Yesus. Horas madihita saluhuna. Dumutu guar di minggu ta, 5 minggu sadarion,
ima minggu pasiahon dung Trinitatis laos nasi nunggulan ni topik minggu namandok si lehon-lehon ni debatado si panganon doho si inumon hata ni debata imana gabe turpuk jamita di bagasan minggutta sadarion imasen evangelium ni si Matius tarsurak mai di bindu 14 mamuka sian ayat 10 sahatu ayatna napa 20 sadahon alani amang dotta minang takasma tapa ihut-ihut di bagasar rohat tabe songonomma didok hatani itu hatta ditamuai Tuhan Yesus 5.000 halak alai umbigi borhak ma Yesus siani marparau tuluat nalungun punjung sasadasa jadi umbigi natorop mardalan turma nasida sian akahutai mandapoton ibana dungi roh Yesus siani di asima akan amar sahid nadi nasida alai mareak botari didapot tosisian nama ibana akanin nama halongonan do dison jalan nabot nama matani hari pamuli mana toropi asalaho nasida tuaka huta manuhor si panganon alai didok Yesus ma tu nasida dang pola lao nasida lehok kamu ma nasida mangan dungi Roma hata nasida hola 5.000 roti dohot 2 deke samping do hupeo pami dison alai nin nama buan hamu mai tuau dungi didokon ma tunatoropi hundul diduhut-duhut ditiok ma roti na 5 dohot deke na 2 manai 5 ibana tu gijang laho ma masu-masu dibagi ma roti i diparleho ma tuaka sisianna asana sida mangalehon tunatoropi jadi mana masaluhna jadi bosur bema dungi di papungu ma akka eba-eba nalubii gok 10 2 apang alai angkotorop ni bawa namangani harga 5.000 do dungi harga 5.000 do so padohot akka parupuan dohot dak danak ima hatan itu hatta hurian itu hatta adong do hatan yakkan tua-tua naman dok tajom rau ni panamun tumajo mando rau ni si ubiun molo male tutu deh amang dok taminang tajom rau ni panamun tumajo mando rau ni si ubiun molo male na tutu deh alana molo sampai malihian do siubio taon ahabe amang do tamu inang alani malena nabuido ulehonota manang ahabe
asal ma nagabi boy pabusurhon siubyota at naboy gabi mambahek kita butongan. Kalau ini domang dot taminang molo tu halak namali kumarmana doi ba iya kumarmana doi ba kujege doi ba olo do tang di botom manangah amang dot taminang molo nunga betul-betul memang malihian dang di boto manangah pitaho olo do dus suri di ida molo nunga betul-betul male ati amang dot taminang jala alani songir ni pangalahona manang na alani songir ni hinorhon ni namali amang dotang minang olodo alani malena asada na si panganon amang dotang minang olodo manakko petaho diulahoma mamulu petaho diulahoma amang dotang minang molo Jepang molo nunga di bagasan namale. Alani domang dot taminang tajom do di nguluton molo subui tajaga hodirita lumobi ma tajom do tajaga hon amang dot taminang dirita manang namolo sobui tajamoton ima siubyota olodo gabi mambahin akan asudinggan di bagasan nguluton jala ilo nata pamanat amang dot taminang andora soturbuk jamita nama kuling manang na nama kulingi parpungwata di tonga-tonga ni minggutta sadarion bohapa ngalahon ni si Herodias inatani Raja Herodes namangela-ela boruna asa dibunuh ima si Johannes Paldini tabere ngamang lotamina pangalahon ni boruni manang na pangalahon ni inatta Raja Herodesi ima si Herodiasi pola dodi ela-ela borunai ditikina marulang tahun borunai aha maridok Raja Herodes tu borunai aha do nalaho silehonok kutuho ninna Raja Herodes tu borunai aha ma didok borunai lehom madiau uluni si Johannes Pandiri HP nong di ela-ela si Herodias do ibana ima pardihutani Raja Herodesi siya tonga-tonga ni namasay amang dot taminang tapahombar tungolu niya kahita jolma ima hinajuka ni ngoluon manang na molosoboy tajagahon ima dirita marhiti siubyota tarok nakigan alani malena olodo gabi mamulu jolma petaho jerima ira mang dotamina jala iro umbahen na didok siya tonga-tonga ni ayat 10 tuluon ima di bagasat turpukon alay umbegi borha ma Jesus siani umbege nang monding do nang dibunuh do ima si Johannes Paldiri sialani ido gabe di paholang Kristus Yesus ma dirina sian jolma natoropi dukon dibege ibana ima namasay alani nang dibunuh ima si Johannes Pandiri hinarhon ni ule-ule ni si Herodias pardihutani Raja Herodes dibunuh ma
ima si Johannes Pantini. Alani domang dot taminang di tonga-tonga ni parpungata. Adong do borha setonga ni huta. Ro borha tu tano perserahan. Dina borha tu tano perserahanon saha manasida. Dukko saha di tano perserahan. Nasida ahamay dokkon. Ahama sialangotta ninna. Dukko piga-piga liling nang ditano parserahani nasida. Jalanunga dapok nasida pandaraman nasida. Dungi di dokkom mamuse mangan di dia mahita. Ninna nasida mamuse. Dukko sai duk piga-piga liling lam bagak mamuse parangulun nasida. Didok mamuse amang dot tamuinang ahama sialangotta. Duko piga-piga liling nai amang dot tamuinang lam ulima lam ganda ma ngolu nasida. Didok nasida ma ise ma sialangotta. Nalaho si dohonon nami amang dot tamuinang mula do sian hata patujolo nahudok kami nakingan molo subuhi do hita jamot molo subuhi do tajaga ho diriton lumobi ma dihinariko ni si panganon olo do gabi hasesiga Jepang di tonga-tonga ni ngulut to. Ilo mang dotamina alani ilo di tonga-tonga ni parpungata di tikyo unang olohita ni rajaan ni hinagio ni portibion tarlumobi ma dihinariko ni ngulu pardagingon marhiti si panganon alana halak si haporse Kristus ikom marhaposan do ibana deng paloasonna ngolu naon dirajai hinagio ni pardagingon alai porseado ngolu nei debata nahina porseon nei debata naguk asini rohado basa taro soni amang dot taminang debata nataha porsei naguk asini rohado dada itak ni hinariko ni pardagingon marhiti di si panganon doho di sinumon itak ni hita di sarihot Tuhan alaina doho do saha tu hahipason ni pamatak tapi sarido debata di paturu hodo asini rohane di tonga-tonga ni ngulu ni galup hita marsada-sada di lehod do hahipason di hita dijaga hodo nguluton asa unang madebu nguluton tutonga-tonga ni ragam niya kaparsahiton ima na taida amang do taminang songon dia debata natatandai debata naguk asini rohado jala iro na pinatuluhon ni turpo jamita di bagasa parpungan minggutta sadarion molo tabereng amang do taminang diaya na pasapulo patoni ahama idok disi didok disi jadi asima rohana mida nasida alani domang dot taminang debata na tahapor siai debata na go asini roha ala dan go asini roha do ibana di pasaha do asini rohana itu hita ganuk marsada-sada alani amang dot taminang ala na debata na tahapor siai debata parasini roha neng ikodoho mahita tong nagabe sibuan manana na ikodoho mangulutong nagabe parasini roha tok tong tuakka na humaliak kita ino mang dot tamina ala na ilo idok marhite dihata ni debata ima di Lukas bindu onom ayat 30 didok disi ai parasini roha do debata ngunai alani i gabi parasi roha mahamu tadi do di mana jala sudi natapangi dui
dipatulus due, dipasa due, hobar tutikina, hobar tutiki ni tuhate. Dangdung de bata manjua, dangdung de bata pa dang mangului, akka na pinangido ni rohata, saluhu nado dipatupa, dipasa de bata, hobar tuasi dot holong ni rohana. Alin namang dot taminang iro laki kudo kami. Ala na di bata na taha porsei, di bata para si rohado. Ala ni ipe, hitape iko para si rohado. Iro mang dot taminang. Ala ni mang dot taminang molo na yung para si ni rohado hita. Aha manalaw si ula honota, aha manalaw si patupa honota. Songon halak. Nagabi akka ni roha hita. Molo idok para si roha amang dot taminang dang holan hata alay molo idok para si roha nekon di patuduhod dui marhiti ulon na pambahenan na di tonga-tonga niaka dongan na jolma dada nagabi holan hata amang dot taminang alay ikom marparbui ikom mangula jala ikot taridei di tonga-tonga ni akka ngulut tabi lumoy ma di tonga-tonga ni akka dongat tajol ma tarlumoy mang dot taminang di minggut ta sadaryon di sahalak parhalado ni huriatta nang jumulo marujung mulu imamata situa lubat tubing neng ikopatudu honot tado songon dia do ngulut teh songon ngulu nagaya para siniroha ngulu ton jala tengok daw mang dot taminang imahata di bata di surat natu halak Hebir bindu 10 ayat pitui ahamedok disi ingot hamu ma akan nama nguluhok kamu akan nama beritahon hatai di bata tu hamu jala ihutok kamu ma bogas nei amang dot taminang alani do amang dot taminang neng iko patudu honot tado neng iko patarida honot tado ngulu taon nagade songon ngulu ima namambuan asin rohana siat tuhatai tuganuk akka ngadi humaliak kita alana iro mang dot taminang songon na tadok konido debata na taha porsei debata nagok asini rohado jala ilo na idok ni turpukon alani asini rohani debata akatorok halak naro na mandapoton Kristus Yesusi ima 5.000 halak naro mandapoton Kristus Yesus 5 roti doho 2 iya amang dot taminang molo tapi kiri dong wado parjadina boy bosur boy sikop boy dapok mangas sudi 5.000 halak HP holam marhiti 5 roti doho 2 ikan do HP molo binereng do dia ka pesta dia kana parpudiong amang dot taminang maluja suhut kadang sebelum jupang pesta maluja suhut bolon mamikiri akan alau si patuponna lumoy ma dinamarsi panganon molo terkadang suhut diundang 1.000 halak alai dilobihon do pesanan na 200 piring ujung nagabe 1.200 piring alai ngata pesongoni amang dot taminang nong pinikiran ni hasuton jupak pesta dangdung sikop sehurangan do siadong do marnado hurang amang dot taminang ino mang dot taminang man sampai 1.200 sia 1.000 hala udangan na alai tetap do terus do hurang dang naman dok malu bibe tangadong naman dok songoni alai namasa marhite turpu jamita sadariom takas tabereng amang dot taminang holam marhite 5 roti doho 2 ikan 5.000 halak naro asing do piate amang dot taminang ate molo taberen nakingan di ujung ni turpukong sopa dohot akka parupuan doho danak holan ama-ama dope nang amang dot taminang holan ama-ama dope namangani alai boy butong sudi ado na law si dot tamang dot taminang sian hata pandohan ni turpuki
Di simaneng idota siya tonga-tonga ni namasa tikki di patupa de bata marhite Kristus Yesus di napasahatol 5 roti dohot 2 ikan sikop sude mangan na 5.000 halaki di sido idota dang adong nasubui parpatupa ni tuhate. Ido mandot tamina. Alani ido nakin hurok kami amang dot taminang nago asini roha dot tuhate. Dang adong nasubui tarpatupa ni iba. Alani ido di tonga-tonga ni parpunga tay tikyon di paingot kita asa tapasaha ma tude bata saluhut ngoluton tapasaha ma saluhut ngolutot tude bata asa di pasu-pasu jala di dongani di bata hita saluhutna ido na tay mang dot taminang sian holso ni sesean ni Tuhatta Kristus Yesus. Tabere. Dukon dito Tuhan Yesus, liam mana sida mangan. Ni na Tuhan Yesus. Maalus ni sesean na 5 do roti, 2 do ikan. Wa macukupi. Ninna akka sesean na. Alanido mang do taminang hurok kami nakingan. Otik manang na godang akka natapeok di nguluton na siat tuhatay tapasama tu ibana nang songoni pahit manang tabu na pinasaha ni dibata di tonga-tonga ni nguluton toktong ma tapasaha tu tuhatay unang alang rohata unang mardua rohahita alay ahana masa saluhut di bagasang nguluton tu dibata ma saluhut na tapasaha. Amang dot taminang alay tayo muse boy sikop jol may mangan ala na tertib do ala na atur do molo tabereng amang dot taminang marhiti hatay di bata ima di Lukas bindusia ya amang dot taminang ya Lukas bindusia ayat 14 didok disi ditikkinamangani marpungu marsap mar 50 halak sapunguan napasahaton mangan marhiti 5 roti doh dek 2 deke ditiki Tuhatta Kristus Yesus sapunguan mangan 50 halak ahana lau dohonon ni namasay amang dot taminang itonga-tonga ni parangulot ta asa naeng manyan amang dot taminang ditiki adong ulota lumoy manamar si panganon asa tertib kita asa atur kita nuaingon ati amang dot taminang ate apalagi madisopo mangan dang martangi yang dope kolam masuk tu sopoi ati amang dot taminang ate mamitor neng di sohali si panganoni ati amang dot taminang ate ujungna Roma hasuhuton martangi yang maparhala daw ni hurianin na alas sote ratur biamang dot taminang maadong benajumulo na pajulu-juluhon Roma tangyang ni parhala doon matangyang na Tuhan pasu-pasu ma si panganon namyon doho pasu-pasu ma diak kanong jumulo nong mangan si panganoni ratur be di namar peste manang itiki mangani iro ang dot taminang alani do mang dot taminang boy sikop marhiti siar roti 5 doho 2 ikan alani nataratur do nasida alana tertib do nasida di tonga-tonga ni namar si panganoni amang dot taminang alay dia dah holan na atur manang na tertib nasida di namar si panganoni amang dot taminang tabereng ma andorak somangan nasida ahma di bait Tuhatta Yesus manai 5 Tuhatta Kristus Yesus tu gijang huhu mamasu-masu o namang dot taminang diajari do hita
ati bado setong-atongan yak kahiton mangan alai dang colo martangiang ilo mang dot minang alana magudak sekito namang dot minang so colo martangiang malipangani be sudia mang dot minang jala so sudak muse didok lapek dok idomi dok aha pola tangyak konot toni ninna ati amang dot minang ate nangi apa yang ko sasitong na nasa rupa si panganon di lapet tidak si panganon ni idomi na si panganon ni ati amang dot minang ate ale ang kondo roman dokon aha pola tangyak konot toni mangalang lapek dok malak sagu-sagu do ninna ati amang dot minang ate ya ikomangan do baru martangiang ninna ati amang dot minang ate lagi daw neng ikonido ihutonota ima marhite andorak so tapangan akka si panganon do si inumon na pinasahan ni debata di tonga-tonga ni ngulutak ikon jumulo di tapasaha tutu hatay asa marhite amang dohot hamuinang di na tapasaha tuadopan itu hatta si panganon ni di sima taboto mandok mauliate tuadopan di Tuhani imamang dot minang baru namang ihuk muse songon idok ni ayat 10 sion dungi didok komana toropi hundul diduh udok kami nakinamang alana teraturi boiris ido sipata didok akan tua-tua otik sukup godang sudah ninna ti manglot kami nate otik sukup godang sudah ba molo setera rotong na godang ipe sudah bi ati manglot kami nangate seni ingok dope ditikidak dana kiba dang boy mangan manjulu-juluani ikon namangan do rapak ninna ti manglot kami nangate ikon namangan do na rapak memang dinggan do molo mangar rapak nautiki betaho rak maparsaulihon rapak makalaso alai molo somangan do rapak amang dotang minang disima olo naparpudi dang dapo tambe amang dotang minang jala dia katiki naparpudion memang dangalong bejupangi narapak mangani so sudah amang dotang minang tabereng masih olo sipata ala-ala amat tadi kodi tuak nangi Roma omak non mitori papulik ma ima si pangano tua pak non ahamedo omak non otu bapak mudoda minna so sudah dibereng anak non ahane papulik non ne papulik na hai hena do belalang ni manuki hape tu anak non ahamai tadikon kolak kuli holi nama kolak kabung nema nangi amang dotang minang Roma umak non, yu apa ngudon, suatu gigang kon ninna. Ape amang dotang minang, alanung ngasor dada anak nei, dijeputon anak nei ma, nei nong dipapuli bapak nei. Mulak ma bapak nei sekudi tu, medok bapak nei. Ma dia cataki, mak ni senu ninna amang dotang minang, uzunna parbadam ma. Ya. Iro. Alani dinggan do amang dotang minang, molo rapak dina marsi panganon manang na tertib atur dina laho maka sabapon akka pasu-pasu ni Tuhani baru naparpudi na lao sidot tamang dotang minang siatong-atongan iturpukon didok di ayat na padupulo sa dahoni so padohot akka parupuan dohot dadanang takas di alana sedong do parjemi taman dokon ben nasosuday si panganoni nasoro do akka parupuan ni halak batak ninna at sugari roak kay na di batak sudah dui si panganoni malahan kurangi si panganoni ninna amang dotang minang iro apa sa sitong na dak ko lang inay na ni batak at amang dotang minang ate jala molo diulahon akkay inay na ni batak pe amang dotang minang ido ngulu nasari na binahin niya kay na tung naso olo do akkay nata mangalang na tabu alay dana na dang dialang na tabu ilo mang dotang minang
Ilo binay songoni. Unantok so niloko ni parjanite. Ala sorolo ini di bata ni nanti amang lotawi nate. Ahamay masuk plastik parjulu amang lotawi nang. Butok parjulu plastik baru pe mangan. Ati amang lotawi nang ate. Lagi baru pe mangan. Ujungna kurang amat tong kan. Kurang amat. HP holang inat tadi diserang. Amat tapi so diserang. Mulu amat tapi kamu doi nang. Arroa ni nari kudituakan dia langi di sohali tambulna on amang lottaminang HP di jebu anak konna malang gula modo amang lottaminang lagi HP di kudituak arroa ninna dia langi tambulne amang lottaminang iyo halani do amang lottaminang di sido neng idota tutu hatai radido saluhna di tonga-tonga itu hatai alana si lehon-lehon ni di bataro saluhna na adong di ngulut taon lumoy ma si lehon-lehon ni di bataro si panganon doho sinomon ro mahita mandapoton ibana amin martang yang mahita mau lihat ya Tuhan inong hubigi hami hatam na badie itong-atongan ni parpunguan minggu nami sadaryon mangajari hami mamudai hami asa tok-tok kami marhapo satuho di saluhu kulmi ninggulu nami alani dongani hami pargugoy hami anggia buya li Tuhan hula ho kami na pinudahon ni hatami ho parmay tulomon ba di bata Jehovah manami di saluhu na ruas ni huriamon amanami inanami do akayana kon nasida ruas ni huriam nadong di huriam hakawipi raja walyo toktong dongani amanami do inanamion do sudia kapoparan nasida leho kahipaso ni ale Tuhan leho kecam ni umur tutonga-tonga ni ngolu ni amanami do inanamion lumoy mali Tuhan lehong gogo di ruas ni huriamos saluhuna takasi botoho dina mangadupi cuaca nas kami oleh Tuhan marbisu mangadupi cuaca namasa jakatik kina parpudion asa unang madebu hami tutonga-tonga ni parsahito na le Tuhan pos rohanan homar romatoka suang songoni ma le Tuhan di dia pi amanami do inanamion saluhna ruas ni huriamon mangulak kaulonna pasu-pasu saluhna nanyule tanan naside na mangula di kantor marbengkel supir mangula di polak saluhna le Tuhan ulaw ni tangan naside pasu-pasu le Tuhan lumoy mali Tuhan akka ulon ni amanami inanamion na mangula na sila di polak hinorhon ni cuaca na somanoto na li Tuhan gabi murah-murah sehingga akka nasiduan ni tangan nasida jaga ali Tuhan pasu-pasu ali Tuhan akka nasinuan ni tangan nasida asalam tu gandana ali Tuhan sinur ali Tuhan na nyulay tangan ni amanami do inanamion suang songoni akayanakon niya manami do inanamion akan namenek pamatang na asapay buri-bura li Tuhan asalam tumagodang na dibaga sa parsikola na li Tuhan homa na manopa homa na pauli-ulihon ang gia akajol mana pistar na burcu danak siulo na toras tarlung mobil li Tuhan danak sihabiari ho parangulon na sida noksipul setong-atongan yak kaparsikolan na molo so dapo na sida do piyak kaparkarejuan na leho na kaulon na dinggal di tong-atongan ingul na sida diak kanong matoras umur na akayanakon niya manami do inanamion molo so dapo na sida do pe sirokap ni tordina patuduho na le Tuhan leho na le Tuhan sirokap ni toldi niyak kapoparan niya manami do inanamion nong matoras umur na lumoy mali Tuhan dongan nami saha porsiaw ma patuduhon nagabi akka donga saripe nasida di akka nong pajongjok parsaripion akka ruas ni huriamon
Mol sorapo nasida rupe hagabion di anak gabe di borong ngulu ni parsarapion nasida. Pasaha may lehom mali Tuhan marhiti asin rohami. Hagabion ni ditong-atongan ni ngulu ni parsarapion nasida. Tuhan nami jala di bata nami. Marningo do pehami li Tuhan. Ya karuas ni huriam. Na dibagasa parsahiton. Asa pamalu mali Tuhan nasasahi na mga liti pamantang nasida. Akka oba na pinangan nasida. Doho akka parbinotoan niya ka para medis nong pinasaha tu nasida li Tuhan. Bayam ni li Tuhan parhitiya sa luhut na laho pamalupon para sahiton niya karuas ni huriam natongon di bagasan para sahiton di tikyo. Atong posrohanan ditangiyang namion natangihon mo jala ulam mo. Marhiti Kristus Jesus martangiyak kami tuho. Amen. Mari de mahita las papupilian. Thank you.
dehon ayat namang ihut los cong mahita. Tatangyak koma piliatan. Aliri bata amanami nalibana kijang. Hodo haroroan ni saluhut. Si lehol-lehol nadingkan dohok nasa ulibasa namolutus. Upasatay masyan na nilohom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di jolong. Pasu-pasu may jararamoti asa hupar hasyak kami pilihan. Pati bulhon harajam itongatongan ni huriam doh di portibio. Buhay marohanay marhite-hite toltim asalam hutan dahami kodang ni silehol-lehomi Tuhan. Asalam girgir hai mendok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami ni bodo kicang, saya pinar badia makuani. Saya Roma harajon, saya saup malomoni roham di benua tongol, songon di bodo kicang. Lehom matuhami sarialon hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa hidongan lemar dosa Tuhan. Unang hami tu gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Di sodakot Tuhan de Batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopat kot Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaor homa damena tu todim amen. Marita.